tunggu-tunggu. Iya. Bang, jambu klutuk dari pasar Minggu warnanya merah udah pasti matang. Ini bang, saya tuan rumah, mati saya ngantuk lama menunggu, kirain saudara-saudara kagak jadi datang. Waduh, dimakai dibilang kagak jadi datang. Nah, duduk Pak Ustad. Iya, Bang Denny. Katanya Bang Denny kemarin kagak jadi datang, Bang Denny. Tuh, kata Bang Denny begini Bang, kalau warnanya merah udah pasti matang, beli sayur dapetnya manggis. Kalau Bang Denny jadi datang, bisa-bisa dia suka nangis. Waduh. Ini nangis aja nggak jadi datang kemari. Gimana nangisnya? Iya, oh. Begini Bang, sebelumnya yang ucapin bersama rombongan Bang Denny bersama keluarganya, Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Waduh. Ini begini Bang, Bagaimana Bang? Rumah gedongan rumahnya Belanda, pagarnya kawat, tiangnya besi. Iya. Ini ayah nggak tahu rombongan dari mana mau kemana, lewat kayu besar sini kudu permisi. Oh, jadi kalau kampung kayu besar kudu permisi. Iya jelas Bang, karena Waduh. banyak juara di sini Bang, kayu besar. Iya. Banyak ulama, Betul. kiai banyak. Betul. Iya. Apalagi? Udah itu aja. Ih, sini mah Bang, gudangnya Bang. Benar. Iya, jangan salah. Bang makan beras paling tempat orang kondangan, makannya di atas kursi. Maksudnya. Kalau datang aja bersama rombongan, lupa ngucapin kata permisi. Bang, orang tua umpama kerawat, kalau ngomong jangan nyakitin hati. Ayo datang bersama rombongan Bang dengan segala hormat. Mohon abang terima dengan senang hati. Waduh, ngerti. Lu jelasin. Bagaimana Bang? Lu jangan bangga. Iya. Eh Bang, lu dibayar lu. Gua dibayar. Iya. Gua juga dibayar. Waduh, nyari dia berdua. Itu kalau yang belakang belakang maju dulu nggak apa-apa Bang. Nggak usah nggak apa-apa. Bang, kalau lu makan buah kenari jangan lu telan sama biji-bijinya. Ketelak. Iya. Kalau lu udah datang kemari, gua pengen tahu niat dan tujuannya. Wah. Jadi abang belum tahu niat dan tujuannya Bang Denny bersama keluarga datang kemari. Lah, gua belum tahu. Bang Denny emang mau dibilangin? Tuh, kata Bang Denny dibilangin. Gua kagak tahu, belum Begini dibayar kata soalnya. Bang Denny. Gua belum dibayar Belum soalnya. dibayar. Kata Bang Denny begini Bang, ada siang, ada malam, ada rembulan, tentunya ada matahari. Kalau bukan lantaran posisi yang di dalam, ini Bang Denny nggak bakal jauh-jauh datang kemari. Waduh. Lantaran siapa? Posika. Posisika di sini ada tiga. Banyak juga. Posisika yang mana lu? Waduh. Bang Denny, Yang pertama posisi yang di sini mana? ada tiga. Yang pertama. Yang pertama dagang uduk di depan. Habis. Abang Uduh. Yang kedua. Yang kedua nih. Yang kedua nyuci piring di belakang. Yang nyuci piring, Bang Denny. Nih yang ketiga kayaknya nih. Yang ketiga anak juragan gua. Siapa juragan abang? Nama bapaknya siapa coba gua pengen tahu. Siapa Bang Denny? Haji Ajat Derajat, Tuh. Emaknya, Emaknya? Haja Penti. Tuh. engkongnya. Ya, nggak usah. Banyak amat. Yang namanya Wahyu nangis. Tuh, yang Jadi ketiga. lu kemarin lantaran anak perempuan orang. Betul. Burung nuri terbang ke awan, terbang ke awan susah ditangkap. Lu kemarin lantaran anak perempuan, emang di kampung belakang nggak ada yang cakep. Kami di kampung belakang nggak ada yang cakep. Abang tahu jembatan sahabat? Tahu. Turun yang begini. Iya, mandi. Itu di situ nenek tahun 70 makanya juga cakep. Pinter. Belum tahu dia. Kata Bang Denny burung nuri jangan ditangkap, kalau ditangkap bakalan mati. Iya. Lu salah perahu Liatin yang banyak lagi Bang di kampung yang ngomong, cakep, sensor. tapi cuma posisi yang udah nyangkut di hati. Wah, kesono lagi. Jadi udah begini. Iya. Begini apa ini? Udah sekarang mah begini aja. Jalan-jalan Jadi ngeliatin ke sini Kemayoran aja hati-hati nontonnya. jalannya licin. Daripada niat lu pada nggak kesampaian, lu pilih mati apa ngebatalin. Wah. Denny, ini pilih mati apa batalin? Lanjut. Ini abang lanjut lanjut aja, abang Monika saya mati. Ini ke sini. Pakai ngomong. Kata Bang Denny lanjut. Karena udah disiapin sama dia. Lanjut. Ibarat baju udah kepalang basah, masak nasi udah jadi bubur. Biar ngajian gimana selangkah pun Bang Denny bersama rombongan nggak bakal mundur. Nggak. Gak bakal mundur dia. Iya. Gak bakalan mundur. Iya. Ayo. Bang kagak salah beli lemari tapi sayang nggak ada don kuncinya. Lu nggak salah datang kemari tapi sayang posisi kau udah ada yang punya. Baru tadi pagi panjerin. Ah, dipanjerin. Udah pulang sana ah. Pulang. Malah hujan-hujan. Bang, pantangan kalau lelaki udah maju mundur ke belakang. Curug-curug kuburan Cina, kuburan Islam biar Bang Denny yang ngajiin. Maksudnya? Biar kata posisinya udah ada yang punya, tetap nyari Bang Denny yang bakal jadiin. Wah. Iya. Kasih jalan. Masih jalan. Iya. Enak aja orang. Oh, iya. Sempit tempatnya. Iya. Bagaimana Bang? Ikan betutu matinya ketusuk dalam kuali emang kudu masaknya. Nih posisi kamu berdua punya rombongan palang pintu nggak izin masuk. Suruh siapin semua persyaratan. Jadi kalau masuk ke dalam ada syaratnya. Kamu syarat-syarat harus keluar deh. Udah disiapin sama Bang Denny. Roti biawak. Ada roti biawak. Roti biawak. Roti buaya. Bang, ke Tanah Abang beli mau jangan lupa sambal kecapnya. Kalau emang itu Abang mau sebutin apa persyaratannya. Oh jadi mau tahu persyaratannya? Iya. Udah lumping dari Tangerang, kedipin mata kerimanku. Pasang mata kuping biar terang, hadapin jagoan posisi ke satu persatu. Lihat itu aja. Lihat ngomong aja gitu yang Bisa masuk. Bang jangan direkam. Iya. Tetap udah habis yang direkam. Tetap. Abang mau ngalang-ngaling Bang Denny punya tujuan. Tuh iya. Sini. Pegang. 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 Jangan main malu lo, harus aku lo Bang Eko. Enggak ada. Tenang aja, lagi ngerokok. Emang lagi nyiapin? Nyiapin duit? Enggak. Apa? Sandal buat nimpa lu. Ayo ngomong. Siapa lu? Buset terbalik tanggal. Iya begitu. Undur-undur jalannya mundur. Naruh pelatih di tengah sawah. Ini hari lebih baik mundur daripada pulang tanpa nyawa. Pulang tanpa nyawa. Pulang tanpa nyawa. Sembarangan aja. Bang, Puter kata Bang Denny saya datang kemarin diundang buat berantem. Ah, pantangan buat mundur ke belakang. Bang burung kucing di pohon benalu kesemek si buah kundur. Nyari pulang rasanya malu padahal remek gua nggak bakal mundur. Keras juga. Siapa lu punya nama? Si balok. Adik Balok. Iya. Anak kayu besar Gang Layang. Betul. Wah. Ini yang sahabat cari jagain empang. Ini kalau gua matiin di sini ada yang rame. Banyak kencang gua ya. Ada tadi. Emang dia menculang. Banyak saudaranya di mari. Saudara dia. Orang banyak saudaranya. Gimana ini ngelawan dia? Adik Balok, Eh. berapa dalam lautan Palembang? Berani gua bakal tukar sama tali jalannya. Berapa banyak lu punya pekakas di pinggang berani bakal gua tukar sama Batit. jiwa raga. Oh, berani tukar dengan jiwa raganya. Siapa saudara punya nama? Si Bunda. Si Bundar. Berapa yang jadi tusuk pelatih kuda delman lurus jalan. Iya. Banyak jago-jago mati. Udah nenek. Enak. Datang. Enggak apa-apa. Ayo, iya gitu. Cari yang empuk. Oh, cari yang empuk nih, empuk nih. Bukan karena gua kaget sama. Iya. Gua dasar laporan. Lu kalau nabok sama kawan pelan-pelan. Bagaimana? Lihat, Tuh. lihat. Tuh. Ini begini. Lu kalau pelan-pelan. Pelan-pelan. Jangan kedebak-kedebuk. Jangan kedebak-kedebuk. Kata gua babi kampung. Ketawa dia. Kak, tapi Iya, aku mau masuk ke dalam. What? What? Bus, bus. What? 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 Apaan? Oh iya. Hop, hop. Kata gua ada yang nyawa ya. Tuan rumah kita. Nah, gua cuan di sana. Di kampung saya orang kayu besar mah royal-royal. Tenang aja. Abang Saldo lecak tamat. Ada. Tadi tuan rumah kita udah nyampe. Oh duit, bukan. Habis bensin sama kelihatan buat bakar lo. Iya, gua maling motor ini. Om Denny udah nyiapin tenang aja. Oh, udah bener siapa katanya? Siapa? Siapa? Lo mau nyawa. Lu aja pokoknya. Lu aja. Kata gua mau nyawa. Gitu gua salah atau Tenang aja. Tuh. Wow. Lu bisa ini putar, kalau dia ngomong putar sono gitu. Putar. Paham ya? Siapa? Wah, gua. Oh, pantangan gua kalau main di sini belum dapat 2 juta gua mundur. Wah, kalau belum dapat 2 juta nggak mundur. Nggak mundur. Buset. Masih keras juga nih orang ini. Tetap bertahan. Nih, yang begini jalan-jalan ke Pasar Rebo. Jangan lupa membeli kado. Nih, biar begini dibilang jago. Tapi saya langsung ngomong kebo aja. Aduh, aduh. Siapa nama lu? Si Boneng. Siapa artinya apa? Boneng kalau malam bapaknya samping. Pantesan dia nyongkong. Wes. Bonen. Kalau rambut. Kalau lu beli kelapa gading, tolong pilihin yang baru metik. Oh iya. Ini sekarang lu gua tanding-tanding, ntar lu kalau gua masukin ke dalam plastik. Plastik gua. Kayak lu. Gua bungkus lu, Nen. Eh, siapa namanya? Si Petak. Pedat, harus mundur. Mundur. Eh, tangan kiri pegang kita, tangan kanan pegang pikulan. Ini hari jangan banyak cerita. Buktiin siapa yang kena pukulan. Buat tenang. Gua ada PT bangun, jangan ngumpet aja. PT. Buset. Oh. Ayo, lu tambahin. Rokok. Ngapain? Ini rokok. Rokok apa? Di Samsung. Tuh, Tuh. Ini lu jangan pada ngerokok ya. Ah. Lo. Dari juragan gua. Dari juragan lu. Iya. Pegang tuh. Ya. Nih, ya dengerin. Itu juragan dia. Ada yang serak sama gua. Iya. Aku kemari. Tapi nggak ada serak lu, pergi sono. Iya, tandain. Gua tandain. Iya. Gua kebanyakan lu. Gua met amat. Gua kemari nih lima sono. Iya. Mau apa? Ke sono. Iya, iya. Nah, ini kain orang, kain. Kalau tadi nurut tuh, Bang RT bangun. Dari juragan gua. Juragan gua tenang aja, ini baru yang hijau-hijau. Terus? Habis ini yang merah-merah. Oh, cepean. Enggak, orang men. Ayo. Pur. Gua tetap pertahanin. Ayo, jangan pukul. Bagus gua. Astagfirullah. Emang ibarat minyak bawahnya berat kemana-mana matanya sutur. Gara-gara mau masuk banyak bersyarat, mau nenek-nenek belakang bedak pada luntur. Soalnya kayak begini aja. Ini nenek-nenek pakai bedak apa? Skincare yang 2,5. Tolong sekalian. Di atas kelomong ada palu, ambil kapak di dalam sumur. Ini hari kalau ngomong jangan belagu, muka lu kayak sepak dijemur. Mau hujan mulu nggak kering. Ya tuh, nggak kering emang, Bu. Ayo hujan mulu. Kok mana keringnya? Lubang lindung lu pancingin. Terus lu ngomong depan gua jangan coba-coba nyaut, terlubang hidung lu kancingin. Kawan ini hari. Kawan. Tambahin. Jangan malu-maluin. Bang, ini hari nggak usah banyak ngomong, nggak usah banyak cerita. Pok ame-ame belalang kupu-kupu. Keprok biar rame, jago menjago mau diadu. Pegangan. Pegangin. Iya, pegangin. Oh. Cang, lemparin aja, Cang, lemparin. Aduh, lemparin. Hancurkan dia. Jangan lama-lama gua mules. Israel. Bawa. Bye-bye nih. Dia berdua. Munduran gua ngeri. Bawa. Lu kan kawan gua. Gua mau bacok dia, gua disengkat. Jatuh sendiri nyalain orang. Iya, emang kalau kebanyakan makan eceng gondok begini. Udah nggak ada, yang gondok juga. Lempar doang. Ayo. Sekarang. Ya udah. Menang lu. Kita menang Bang Denny. Masuk. Masuk. Gila. Tuh, tuh. Tuh. Udah tenang. Aki-aki mau tenang loh. Kalau jalannya miring, ntar sering miring. Ah, bagaimana? Omongan Bang Denny bersama keluarga udah boleh masuk. Gua akuin. Kalau emang orang dari kampung belakang mainannya emang bagus. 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 Iya bagus. Iya. Sekarang begini Bagaimana, Bang? Mangga bukan sembarang mangga, pilih satu tolong sekepin. Betul. Gua bangga bukan sembarang mangga. Nih menantu yang di Bang Denny yang menghindari Ya, alhamdulillah namanya dia bisa patuh bisa ngepengen kado-kado si kacang tanah. Maksudnya? Punya anak tahun satu mau jadi kepengen. Kalau menurut Bang Denny bakal kemana? Waduh. Boleh masuk. Gua depan. Wah, pantun. Hari ini hari Senin, besoknya hari Selasa. Hari ini jadi pengantin, besok baru berasa. Apa gitu? Ya lu rasain aja. Bang, ya, boleh masuk ya? Boleh masuk. Ahlan wa sahlan. Ahlan kita. Ya, bangun. Maju, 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 maju. Terus, hop, ya, pengantinnya aja, hop, pengantinnya aja, lepas, pengantinnya aja. Hop, ya. Pengantin depan dikit. Ibu maju, ibu maju. Bu, ya. Ibu, pegang kalung. Ibu maju, ibu. Ibu maju. Ya, ya. Ya, tahan, rapin. Ya, rapin, pegangin ya, rapin ya. Ya, ya cium tangan. Ya. Tahan. Lihat sana ibu ya, lihat sana. Ke Bapak Salim. Ya, ya sama-sama besan Salim. Ya, besan. Ya. Ibu sebelah kiri, ibu gandeng sebelah kiri, bapak sebelah kanan. Ya, gandeng. Bapak kan sebelah. Ya. Iya. Tahan dulu. Ya. Neng, ya. Udah. Enggak, ibu. Ya, iya, lain bapak. Tahu bapaknya kalau lihat dulu. Satu, dua, tiga. Ayo. Masya Allah, marhaban, Al-Husaini, marhaban, marhaban, ya Allah. Kabur disemir. Ya siapa? Ya, ya. Terus. Ya. Terus dari mana? Benar. Ya, bisa dikagak semua ini mah. Tang. Tang. Terus.